dawnswyr, mae fideo fi heddi yn dod ata chi o ganol Llundain, lle fi'n byw. Fi yn Piccadilly Circus. Chi'n gweld y bysys coch. Mae lot dy fi ddangos i chi. Cymarad i fynd am dro? Godia. Fan hyn mae'r galeri genedlaethol. A lawr fan hyn, mae sgwâr Trafalgar. Nag yw'n edrych yn lush yn yr haul? Fe sydd ar olygfa oren Llundain, Nelson, arbennig golofn. Siwr i Nelson! Un o'n hoff bethau am Llundain yw pa mor aml diwylliannol yw'r ddinas. Dyma chi gloc anferthol o'r Swistir. A dyma Chinatown, lle da i ddod os ych chi fel fi ac yn caru bwyd. Un o'n hoff bethau am Llundain yw'r theatr. Y West End, baby! Co le o'n i'n gweithio cyn o'n i'n cyflwyno stwnsh. Co un spot yn Llundain i fi nabod yn dda iawn, Leicester Square. Mae llwyth y sinemau anferthol fan hyn. A fan hyn, mae premiers ffilms gorau i gyd. Fi wedi bod ar sawl carped coch yn Leicester Square, ond dim ond un celeb sydd yma heddi. Fi. Y coch chi yn hoff olygfa i o Llundain dros yr afon Thames. Na chi eglwys gadeirio St Paul's ar y gorwel. Fyna mae'r siard. Fyna mae'r theatr genedlaethol, lle mae yna drama am Gymru ar hyn o bryd. A cwpl ti fan hyn, y Llundain. Mae yn ymddangos bod e ddim yn symud, ond mae yn jyst yn rili araf. Mae sawl ffordd o teithio o gwmpas Llundain. Bws, beic, cwch, scooter. Ond un o'n hoff ffyrdd i mewn tacsi traddodiadol. Lle gan amla, mae'r gyrwyr yn siarad fel hyn. Hello, governor! Where you off to? Ffordd arall i teithio o gwmpas y dinas yw ar yr underground. Rhwydwaith o drenau dan y ddaear. Ti'n barod am antur? Dewch dy fi. Fi wedi dod oddi ar yr underground, neu'r tiwb fel i ni'n galw i orsaf drenau Paddington. Fan hyn, nath teulu'r Browns dod o hyd i Paddington there. Hefyd, fan hyn i fi fel y tren i Gaerdydd i ffilmo stwnt Sadwrn! Mae tren fi ar fi'n gadael. Right! A wedi dal y tren mewn da bryd. Welai chi yn y studio. Ta-ra!